Assalamu alaikum, baadiŋo forum moolu, Talon Njai mu. Ala maasoo niŋ a la kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Gambia. Doo bi jee a kuwolu ka kawakuyaa. A te Gambia bankoo kaŋ. Baawo niŋ i naata ate ɲiŋ Bopu Keita la taarikoo juubee. Niŋ i naata Bopu Keita la taarikoo juubee, waatoo doo bi jee a kuwolu ka kawakuyaa de. Waatoo doo bi jee a kuwolu ka kawakuyaa baake. Bari Asen Njai Mane, Asen Njai Mane, nte ka ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye ko, duniyaa kuu wo kuu niŋ i ye a joto, i si a loŋ sababoo le be jee. Hani saayaa, sababoo le be a la de. Hani Ala, i ye a loŋ Ala ye wo bee fo la ko, Ala maŋ lafi too kuyaa la de. Ate maŋ lafi too kuyaa la. Wo le na duniyaa kuu wo kuu niŋ a be a ke la, a ka a deŋ sababoolu la. Duniyaa kuu wo kuu. Kaari faata le baŋ, a faata ɲaadii le, kuwolu ye a soto. Ala faŋo maŋ lafi too kuyaa la de. Gambiyankoolu, niŋ a tara i maarii ye bulubaa loŋ, ye maraa loŋ. I be diinoo muŋ kono, i be a fo la muŋ ye al Islam, Muhammadu Ba diinoo. Ite faŋo be a loŋ na kiliŋ ti jee muŋ mu faniyaa ti. Muŋ keta ate ɲiŋ Bopu Keita ti? Niŋ i ye a je, kabiriŋ kari tambita, fo muŋ siyaata wo to hirikoo to. Niŋ i ye a je nte Njai Mane be looriŋ, m be a sembentuyaa la, m be a faasaa la. Puru ka tooɲaa soto. Waraŋ tooɲaa mu muŋ ti fo Ala se wo tooɲaa tanka, a se wo tooɲaa faasaa. Ala taa koolaa Alhaji Mamadi Sabally loŋ. Ala taa koolaa Alhaji Mamadi Sabally. Wo le na nte be Bopu faasaa la. Wo le na m be ate Bopu faasaa la. Because muŋ na, n na wo dindimmaa, wo tumoo n siyo be sanji 7. Wo tumoo n ka taa Kuraana karaŋo la madarasa, niŋ n bota madarasa to, somandaa loŋ n ka taa madarasa to, niŋ n taata madarasa to, somandaa. Niŋ n be jii la talaŋ kiliŋ. Niŋ n jiita wo talaŋ kiliŋ, niŋ nte futata suwo kono, nte ka taa kontoŋ wuloo le kono. Nte ka taa kontoŋ wuloo kono. Because m be bo la madarasa to, m be futa to, wo ka tara nte n faamaa la ninsoolu bayindi wuloo kono. Nte mu kantarilaa ti, nte ka n faamaa la ninsoolu kanta. Sanji 11. Sanji 11. M be n faamaa la ninsoolu kanta la. Niŋ m maŋ tara n faamaa ye a saruja, niŋ m be Birikama Banka, m mama fanaŋ ninsi koorooroo be a bulu, i be a fo la muŋ ye, Alhaji Jobu Kante. Ninsi koorooroo be wo fanaŋ bulu. N ka tara wo fanaŋ na ninsoolu kanta la. Gambiyankoolu, ɲiŋ mu kuu baa le ti de. N ka ɲiŋ mu Ala tentu baa le ti. Ate Bopu Keita keta moo ti muŋ ye a loŋ ko a keta Alhaji Mamadi Sabally kanuntee baa le ti. Bari ɲiŋ moo fuloolu fanaŋ maŋ a juubee ka a fo i maŋ tara parti kiliŋ kono. Duŋ, wo maŋ a tinna, hadamayaa niŋ mooyaa muŋ be i teema, a ye parakasi, a ye tiɲaa. Alhaji Mamadi Sabally, m bee ye a loŋ jaŋ ne. M bee ye a loŋ bankoo kaŋ a maŋ ke moo luntaŋ ti. Aniŋ i niŋ a be parti kiliŋ, i niŋ a maŋ tara parti kiliŋ, niŋ i niŋ a la hadamayaa laata ɲoo kaŋ, a ka wuli le ka taa fo i yaa. A la hadamayaa beteyaata baake de. Alhaji Mamadi Sabally, ate la hadamayaa beteyaata baake. Wo maŋ ke bii kuu ti. Because muŋ na, Alhaji Mamadi Sabally mu moolu ti muŋ ye a loŋ ko diinoo le be campiriŋ a bulu, i be a fo la moo ye Al Islam, Muhammadu baa diinoo. Wo le be mutariŋ Alhaji Mamadi Sabally bulu. Moo fahamuriŋ baa, a fahamuta baake. Moo fahamuriŋ baa loŋ. A ko, a kuŋ, Alhaji Mamadi Sabally kuŋ, wo mu computer ti, computer le wo ti. A siitoo se muŋ je? Keebaa muŋ be sanji 100 waraŋ sanji 200, wo lootoota je. Alhaji Mamadi Sabally, ate kuŋ mu computer ti. A fahamuta baake. Duŋ, a ye mooyaa loŋ baake. N niŋ malubaloo doo le benta last time, malubaloo. N niŋ a benta, a ko, haa, Njai Manneh, haa, Mamadi Sabally, haa, ali maŋ tara political party kiliŋ, Mamadi Sabally be UDP de, ite be NPP, haa, fanko, fenke, haa, Mamadi Sabally, n ko a ye muŋ ne, ite faŋ keeɲaa loŋ ne baŋ? Muŋ be nte niŋ Mamadi Sabally teema, ite wo loŋ ne baŋ? N ko a ye bii de ite be wo kumoo fo la, bii la biiyaa. Bii de ite be wo fo la. N ko a ye bari kabiriŋ n be deŋo kono jaŋ sanji 22, wo tumoo nte be UDP le. N ko a ye wo tumoo Alhaji Mamadi Sabally be APRC le. N ko a ye wo tumoo Alhaji Mamadi Sabally be APRC. Alhaji Mamadi Sabally be APRC waatoo muŋ na, wo tumoo a be secretary general le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Nafaa baa le tambita n niŋ a teema, Alhaji Mamadi Sabally. Nafaa baa le tambita n niŋ a teema. A ye n nafaa baake. So, hadamadiŋo duŋ, niŋ i keta moo ti muŋ ye a loŋ ko, hadamadiŋo muŋ ye a loŋ ko kayira tambita i niŋ a teema, a ka i nafaa. Niŋ duniyaa naata faliŋ waraŋ, situation naata faliŋ, i kana ke fisiriwallewo ti de. Niŋ i keta fisiriwallewo ti de, hani Ala faŋo, i si a loŋ i ye Ala faŋo jamfaa le de. Duŋ, i si a loŋ ko ite maarii te moo kende ti de. Moo kendoo buka maa wo ɲaama de. Gambiyankoolu, moo kendoo buka maa wo ɲaama de. Niŋ i niŋ moo foloota kunuŋ, i niŋ a ye a difante up to the last minute. I ye a kata fo saayaa, saayaa wo ye a talandi. Ɲiŋ ne moo kendeyaa ti. Nte le ɲiŋ ne tara n faamaa ɲoo la wo. Ɲiŋ kuwo tara n faamaa ɲoo la. N faamaa. Ɲiŋ ne tara n faamaa ɲoo la wo. Muhammadu baa diinoo kono, Al Islam. Ɲiŋ ne tara n faamaa ɲoo la. N na dindiŋ, wo tumoo n siyo be sanji 7, n faamaa, a duŋ kumanta ko n ye, a ko n ye, Njai Manneh, n ka dama, a ko ɲiŋ tili wuluu muumee wuluu n ye. N faamaa a ye mooyaa jamaa ɲitandi n na de. A ye mooyaa jamaa ɲitandi n na de. A ko n ye, i kana i daa ke moo la kuwo to, moo muŋ ye a loŋ ko, waraŋ i kana i daa ke diŋo la kuwo to, diŋo muŋ ye a loŋ ko a keta alifaa soosoolaa diŋo ti. Waraŋ nante niŋ moo si diyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ i keta alifaa soosoolaa diŋo ti. Hani ite wo kay, ite maarii, nte niŋ ite teemoo ka kuntu le kabiriŋ duniyaa fo laakira. Alifaa soosoolaa diŋo. Hani nte buka compromise. Niŋ i ye a je bii nte Njai Manneh n be dooriŋ, n be bopp, n be a sembentuyaa la, n be a faasaa la. Because of Alhaji Mamadi Sabally. Wo la horomoo niŋ a la buuɲaa kaŋ. Wo le ye a tinna n be bopp faasaa la. Bari niŋ wo nte, because bopp, nte maŋ bopp loŋ. Bari because niŋ i ye a je n be a faasaa la, Mamadi Sabally la dindiŋo loŋ. Alhaji Mamadi Sabally. Wo la dindiŋo loŋ. Bari niŋ wo taata bari saatewo muŋ te Samba Sansa, nte mamariŋo ne be jee. Sawuniɲolu bee mu nte mamariŋo. Ntelu baari musu, n faamaa diŋ foloo, ntelu baari musu foloo. Wo dimmusoo fanaŋ, dimmusoo. Wolu le be siiriŋ Samba Sansa ɲolu to. N mamariŋolu be jee le. Hani bii, niŋ nte niŋ wolu ye ɲoo je, i ka a fo n ɲe le mama. N ŋa saatewo loŋ baake, Samba Sansa. Ɲiŋ Amadu Kora muŋ be Samba Sansaŋ, UDP la ɲaatonkoo muŋ be siiriŋ Samba Sansaŋ, i be a fo la Amadu Kora. Amadu Kora doomaa be jee, i be a fo la Musa Kora, wo Musa Kora, wo ye dookuwo ke nte mamakewolu bulu, Alhaji Solo Dabo. A ye dookuwo ke wo le bulu, a siyaata sanjoo hirika jamaa ti, Angola bankoo kaŋ. Samba Sansaŋ bee mu ntelu baadiŋolu ne be, baadiŋ makaraboolu doroŋ ne be siiriŋ jee. Bari, Niŋ i naata Bob fanaŋ na kuwo juubee, waatoo doo bi jee a kuwolu ka kawakuyaa baake de. Baawo n naata informationoo soto, ate ɲiŋ musoo ɲiŋ, i be a fo la muŋ ye Seenab. Fo Seenab mu bayi loŋ baŋ, m maŋ a loŋ. A la musoo ɲiŋ, a niŋ munta laata. I ko a pareeta dindiŋo ɲiniŋ na waatoo miŋ na, a baamaa ye a kumandi, a ko a ye ko hani, i kana musoo ɲiniŋ Kombo de. Naa, i ye ɲiŋ musoo la buloo muta i boloŋ kono jaŋ puru i ye wo ɲiniŋ. Bari ko Bob maŋ soŋ. I ko a maŋ soŋ. A taata ɲiŋ Kombo musoo ɲiniŋ. Duŋ, wuluulaa buka soosoo de. Wuluulaa buka soosoo. Diŋo, i la kuwolu se siyaa ɲaa wo ɲaa, i se makaamoo soto ɲaa wo ɲaa, i se firaŋ ɲaa wo ɲaa, i se harajoo soto ɲaa wo ɲaa, i se moo baayaa ɲaa wo ɲaa. Bari wuluulaa buka soosoo de. Niŋ i ye wuluulaa soosoo doroŋ, a ɲaato buka kate kuŋ ke. A ɲaato buka kate kuŋ ke. Bari nte jaŋ faŋ, m be muŋ fo la wo le ti ko, hadamadiŋo, i wuluuta daamiŋ, i si jee loŋ. I bi taa daamiŋ fanaŋ, i si jee loŋ. I be muŋ ke la, hani moo maŋ a fo, i ɲanta a loŋ na le. Gambiyankoolu, ñamara ɲiŋ noŋ tooɲaa ti de. Bari niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa, Ala be tooɲaa faasaa la le. Ala be tooɲaa faasaa la. Ate loŋ tooɲaa faasaa la mansoo ti. A maŋ kori kuu la. Niŋ Ala sonta, Ala be tooɲaa faasaa la le. Bari n naata kibaaroo fanaŋ soto, kibaaroo muŋ ye a loŋ ko a be daŋ kendeyaariŋ, hani faŋ ne ye a jaajee kesoo, a maŋ tara a kono. Baawo i naata a fo duwaa fanaŋ be warariŋ baake, ko duwaalu fanaŋ be warariŋ a la kuwo to baake. Soko surtout, a wuluuta saatoo muŋ to, i be a fo la daamiŋ Samba Sansaŋ. I ko i niŋ duwaa be ɲoo la doroŋ, jumaa wo jumaa, waraŋ sali waati wo sali waati, duwaa be keriŋ doroŋ. Jaman, n ka a moyi bankoo kaŋ jamaa jamaa bi jee, niŋ i salita to i si duwaa Bopu ye. Puru Ala si a tanka, puru Ala si a tanka maloo la. Puru Ala si a sutura kabiriŋ duniyaa fo laakira. Ntelu be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ duŋ, m be tintindi ɲiŋ ne kaŋ. M be tintindi ɲiŋ ne kaŋ duŋ, m be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Ka tenteŋ ka a faasaa. Alhaji Mamadi Saba la horomoo niŋ buuɲaa kaŋ. Ran naŋ m be a faasaa la de. Niŋ n naata bo wo to, n na bii kibaaroo daasoroŋ dulaa. Baawo n teerimaa doo le be Rosiya bankoo kaŋ, wo le naata alert ɲiŋ somandaa. A ko n ye Njai Maneng ka a ye naam. A ko Njai Maneng ka a ye, a ko n ye haa, n ye kibaariyaa soto tili jiimaa faŋo na. N ko a ye tili jiimaa faŋo na, a ko haa. N ko a ye muŋ ne duŋ be keriŋ? A ko n ye haa, n ye kibaaroo soto tili jiimaa faŋo na, muŋ ye a loŋ ko kibaaroo ɲiŋ, moolu lafita i attaque la bii de. N ko a ye hani a maŋ tara dolo kaba 7 miŋ, n ko a ye nte attaque la wo. N ko a ye nte le mu Turama Kansiyo le ti wo. N ko a ye in a media platform. In a media platform. N ko a ye ntelu kana to ɲaŋ na diyaamoo samba naŋ daate moo la kuu to, n na fookuwolu te moo kaŋ. Because niŋ i ye a moyi wula kono taa, i ka ɲaa loŋ, i ka ɲaa le loŋ, i ye kuu loŋ. I daa be kumoo muŋ to, i ka i daa bula wo to. Bari i daa te kumoo muŋ to, i buka i daa bula wo to. Bari wula kono taalaa fanaŋ bee maŋ kuu loŋ de, bee maŋ ɲaa loŋ de. N ko a ye ntelu bi teŋ ne. N ko a ye ntelu taata wuloo kono ɲa ɲaa loŋ, ɲa kuu loŋ. Wo le ye a tinna, diyaamoolu muŋ ka finti, muŋ ka siyaa diyaamoo, i bidiyaari kiliŋ ti. N ko a ye n ka kumoo doolu lamoyi, bari n buka kumoo doolu lamoyi. N ko a ye bari n daa te kumoo muŋ to, n buka n daa bula wo to de, Gambiyankoolu. Bari n buka audio fanaŋ bee lamoyi de. N laata moolu le la, moolu muŋ ye a loŋ ko kabiriŋ 2016, niŋ i be politikoo kono. Moo dantandiŋ, n ko a ye ntelu ka wolu la audio lamoyi. Bari a boori wo la audio jiita naŋ, ntelu ka a bee soparaki le, n ka a bee minus le. N buka n lamoyi audio la wo. Ntelu buka lamoyoo dii la. For in a personal, n faŋo la boxoo kono, n ka lamoyoo le laa. Wo fanaŋ jiki moolu niŋ audio kii naŋ. A maŋ ke moo bee ti de. N ka a ye bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i trompeta, you fail your life. I trompeta, i buloo fitta i daama. I dunta n na sansaŋ kono. N ka a te kati kunna de. N ka ntelu muŋ tora makaw ne ti. The nuclear chemical. Waraŋ chemical arsenal. Baa, n ka ɲiŋ i buwo la niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, billahi wallahi tallahi. Ɲiŋ a maarii buwo la. N ye a fo n baa ma la a wuluuɲoolu faŋ be regretter. I be a fo la bari muŋ na, mala muŋ na i daa faŋ jayi maani la kumoo kaŋ. N ka ntelu te wo ti de. Bari n ka lafi wo moo siifaa la baake, moolu muŋ foloo be ntelu pirasa la in a media platform. Moolu muŋ foloo be duŋ na ntelu la jaloo kono. Wo ka diyaa n ye baake de. Niŋ i foloo dunta n na jaloo kono. Baa, wo ka diyaa n ye baake le de. Wo ka diyaa n ye baake. Wo ka diyaa n ye le de. Wo ka diyaa n ye baake. Wo waatoo loŋ, i ka a loŋ jumaa loŋ Jaay Maane ti. Bari wuluulaa soosoolaa diŋo, diŋo muŋ ka a la wuluulaa soosoo. Hani ntelu buka n daa ke wolu la kuwo to de, Gambiyankoolu. Ntelu buka n daa ke wolu la kuwo to. Aniŋ moo barakantaŋolu, munnu ye a loŋ ko after 2022 loŋ, waraŋ after 2020 loŋ, wolu wulita diyaamoo la. Ntelu buka wolu la diyaamoo lamoyi de, Gambiyankoolu. Ntelu buka wolu la diyaamoo lamoyi. Bari nak, n ka n boloo ɲiniŋ ne de. N ye wo le fo n teerema, n ka a ye a bee kuma kuntaŋ, n ka a ye nte te wo ti de, i ka kunoo muŋ naa daakaroo ma, n ka a ye wo te maŋ sadi moo ti de, n ka a ye nte te wo ti de. A se n Jaay Maane, nte maŋ tara wo jaama. N ka a ye niŋ a maarii trompeta, a dunta n na boxoo kono, a buloo fitta a daama. N ka a wuluuɲoolu le faŋ be a kumandi, i be a fo la i ma, a maŋ kati kuŋ ke, a maŋ kati kuŋ ke. Because n be a buŋ na chemical muŋ na semboo warata baake. A ye duŋ jahannaba, wo duŋ be fisiyaa la, nte ye a bo wo dimbaa la. N ye wo dimbaa fayi a kaŋ. Niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Ntelu te wo ti de, Gambiyankoolu. Tala baraka baaka teŋ baadiŋo foru momo, tala Jaay Maane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Silla UDP 100%, biriŋ Forum 1, Forum 2, Forum 3, Forum 4, Forum 5, Lamin Silla Fans Club, ŋa ali bee kontoŋ. Ka bo biriŋ na président baa la, ka taa bula vice président la, auditor general la, secretary general, ŋa ali bee kontoŋ, kafoo diŋo bee, ŋa ali bee kontoŋ, feŋ feŋ niŋ a be ɲiŋ forumoo kono, ɲiŋ forum wooro bee, ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋo la, ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, n be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N naata doroŋ ka naa yaamaroo le dii, ka n faŋo yaamari, ka forumoo duŋ kewolu bee yaamari, kuwo la meŋ be tundiŋ Baye Sankare la audio la. N be ali daani la doroŋ ka bo bii la, Ala niŋ a la kiilaa ye Baye Sankare la audio, ali kana a kii naŋ forumoolu kono. Mennu ka a kii, a maŋ ke ko ŋa ali dooyaa le. Bari kumoo meŋ ka fo jee, misilimeyaa ye a koŋ ne, moo kendoolu bee ye a koŋ ne, moo kendoo fanaŋ maŋ ɲaŋ ka ali lamoyi. Bari a ka meŋ ke junube baa, aduŋ a junuboo a warata baake, bari ka loo ka moolu la wuluulaalu neŋ, ka i la futuuɲaalu fo, politikoo maŋ jari ɲiŋ na. Yoo, anduŋ, niŋ moo wo moo fanaŋ keta audio ɲiŋ janjandilaa ti, niŋ Ala maŋ ne deema i si junuboo soto jee, bari itelu fanaŋ keta sababoo ti moolu ye nendiroo ɲiŋ moyi. So, waraŋ Baye la kuwo maŋ jari wo la. Baye a be meŋ ke kaŋ teŋ kuu jawu baa, a jawuyaata baake. Baayi niŋ a maŋ hakkiloo tu, a maŋ faliŋ, baayi labaŋ te ɲiiɲaa la. Bari moo maŋ ɲaŋ loo la, i ka loo ka moolu la wuluulaalu neŋ, nendiri ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Hani kaafiroolu buka a ke. Waraŋ ŋa ali daani Ala, ali niŋ a la kiilaa ye. Baayi Sankare la nendiroo niŋ a tara janniŋ moo wo moo be a la audiolu kii la naŋ, ali audio lamoyi foloo. Niŋ a ye a tara a be moolu faalu neŋ kaŋ, a be baalu neŋ kaŋ, a be i la wuluuɲaalu neŋ kaŋ, dukare Ala ke, ali niŋ a la kiilaa ye, ali kana a janjandi jaŋ. Baayi niŋ ali ye a la audio lamoyi domandiŋ, a ka meŋ fo, niŋ fuloo ye kaŋ koteŋo fo doroŋ, wara wo maŋ ke halaala dindi. Fula jaŋ le be ɲiŋ ko forumoo kono. I ye a je le, fula jaŋ le be ɲiŋ forumoo ɲiŋ kono la. Ok. Sii jaŋ le be ɲiŋ o kono la. Baayi maŋ kendeyaa, Baayi Sankare kulubaliyaata baake. Anduŋ a be meŋ to niŋ a maŋ a bula, a labaŋo te ɲiiɲaa la. Ali m bee ŋa sii ŋa Baayi Sankare labaŋo jiibee. Bari ɲiŋ jawuyaata baake. Ka bula moolu la, hani a tara ko moolu boyita i kaŋ ne. Meŋ ye a ke la, a dawo la. Bari a faamaa, i be moo faa neŋ na. Saatee alikaaloo, saatee alimaamoo, ka a bee neŋ. Kori heera, politikoo jarita ɲiŋ na. Tukari Ala ke, ali niŋ a la kiilaa, Lamin Silla, UDP 100%. Biriŋ Forum 1 fo Forum 5, fo fans club, ka bo bii la. Dukari Ala ke, ali niŋ a la kiilaa. Baayi Sankare la audiolu, ali kana i kii naŋ jaŋ. Wallahi. Because moo wo moo niŋ i ka a kii naŋ, wallahi i be junuboo le soto la jee. Bari moo wo moo ye baayi, ite ye audio siya. Moo wo moo ye a lamoyi, billahi i ye junuboo soto jee. Wara m maŋ a miira Baayi Sankare la kuwo jarita i maarii ye i la kaburoo ɲankandi. So Ala ke, ali niŋ a la kiilaa ye, mennu ye a ke, m maŋ ali dooyaa de. Bari wallahi ali ŋa a stop. Niŋ a ye a tara a be diyaamu kaŋ politikoo la, ok, nendiri te jee, ali si wo kii naŋ. Bari niŋ ali ye a lamoyi, ali janniŋ ali be audiolu kii la naŋ, ali a lamoyi. Niŋ a ye a tara a be moolu le neŋ kaŋ, a be moolu la wuluulaalu neŋ kaŋ, ali kana a kii naŋ forumoo kono. Ɲiŋ forumoo kono moo 200 niŋ feŋ ne be jee. Alifaa baalu le be ɲiŋ forumoo kono la. Musoolu be jaŋ, keelu be jaŋ. Allahu subhanahu wa taala moolu la ŋayiboo. Baayi Sankare maŋ silaŋ, a maŋ malu, a ka loo, a ka moolu baalu neŋ, ka i faalu neŋ, ka bula i la kurutoolu kono, i la faanoolu kono. Ali kana sii, ali ka wo audiolu janjaŋ. Come on, man. Dukare ŋa ali daani Ala ke, ali niŋ a la kiilaa, ali kana a janjaŋ. Baayi Sankare la audio ka bo bii la, ali kana a janjaŋ. Dukare Ala ke, ali niŋ a la kiilaa. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ Malam Lamin Silla, Bronx, New York. Niŋ n na kumoo keta moo wo moo ye toora ti, i si a kuu boyindi. Special mennu ye audiolu janjaŋ, m maŋ a wuli ka ali dooyaa. Bari m be ali fanaŋ, m be ali maakoyi kaŋ ne, ka ɲoo konoto diyaa. Bari misilimeyaa naata ɲoo konoto diyaa le la. Wala Baayi Sankare, a la audio janjaŋ ntelu ye nafaa wo nafaa te a la. Sako niŋ a be moolu baa neŋ kaŋ. Because ntelu bee wuluulaalu le ye ntelu wuluu. Ite ye moo wo moo je, musoo le ye a wuluu. I ye moo wo moo je, kewo le ye a wuluu. Niŋ moo be loo ka a boolu neŋ kaŋ, wo ɲanta ke la m bee ye kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ka a koŋ, ka bori a la, ka i koodiyaa a la. So, Ala ke, ali niŋ a la kiilaa ye, ali kana ɲiŋ audio janjaŋ jaŋ koteke. Ala baraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.